Паян ҫынсем инҫе ҫула парӑнтарма ытларах чухне самолет суйласа илеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑта перекетлеме май парать, кирлӗ вырӑна хӑвӑртрах илсе ҫитерет. Шупашкар аэропорчӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 250 000 ҫын самолетпа вӗҫме кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал вара ҫак шут татах та ӳсме пултарӗ. Тӗп хуламӑртан хывакан сывлӑш ҫул-йӗрӗ йышланмалла. Паян акӑ Шупашкар Ӗпхӳ рейспа самолет вӗҫме пуҫларӗ. Икӗ сехете яхӑн вӗҫетӗн те кирлӗ ҫӗре ҫитетӗн те. Автобуспа е машинӑпа ҫула тухакансем вара кун пирки ӗмӗтленме ҫеҫ пултараҫҫӗ. Вӗсен Пушкӑрта ҫитес тесен ҫул ҫинче 15 сехете яхӑн ирттерме тивет. Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулсенче Пушкӑрт Республикине чылай ҫын ҫӳренипе ҫӗнӗ ҫулта ҫынсене ҫӑмӑллӑх туса пама шут тытнӑ. Я прилетела на операцию. Эпӗ Шупашкара операци тума вӗҫсе килтӗм, ортопеди центрне. Самолет пулман пулсан пуйӑспа килмелле пулса тухатчӗ-ха ман. Малтан автобуспа та ҫитме пулатчӗ. Нумай пулмасть вӗсене ҫӳреме чарчӗҫ. Ҫавӑнпа та самолетпа килме тиврӗ. Ӗпхӳ-Шупашкар рейспа сывлӑш карапӗ эрнере 3 хутчен тунтикун, юнкун тата эрнекун ҫула тухӗ. Чехире кӑларнӑ пысӑках мар самолет 17 ҫынна йышӑнаять. Паянтанпа билетсене интернет урлӑ тата аэропорта ҫитсе туянма май пур. Ҫул укҫи вӑтамран 4000 тенке кайса ларать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.